Diyos maray na aldaw sa indugabos mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, pagpicture o pagtext urog na sa laogan Santa Misa. Mantiniron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod po kita para sa prayer to Saint Charbel Maclov. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, infinitely holy and glorified in your saints, you have inspired Charbel, the saint monk, to lead the perfect life of a hermit. We thank you for granting him the blessing and the strength to detach himself from the world, so that the heroism of the monastic virtues of poverty, chastity, and obedience might triumph in his hermitage. We beseech you to grant us the grace of loving and serving you, following his example. Almighty God, you have manifested the power of Saint Charbel's intercession through his countless miracles and favors. Grant us this grace. Please mention your intention. Which we request from you through his intercession. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Charbel, pray for us. Prayer to our Mother of China. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China, and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son,
Draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth, and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Pray, Mother of China, pray, for us. Orat sa Imperata, pamibi laban sa bagyo, asing iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagkaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagkasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatayan minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-inita, nagdadakol asin nukukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namomutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasugan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, aldaw ng Sabado sa ika-15 semana kang ordinaryong panahon. Idulot niya ito ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat, kahagda ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family para sa birthday blessings, good health and safety ni Gina Bagalaksa. Espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, kahagda ni Rosy B. Asopardo Cantara and family. For good health, protection, and victory in Taekwondo competition ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. For healing and recovery of Cecil Malvar, kan Malvar's family. For healing of Father Ching Penetrante, kahagadan kan Rico Penetrante family. For safety travel, kahagadan ni Mabel Balderrama. Espesyal man na kahagadan ni Xavier asin ni Joe Robertson Lee. For safe travel and job finding guidance of Esther Pauline, kahagadan ni Lani Rico.
sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Froilan, sa kahagada ni Rose B. Asopardo Cantare and family, Eduardo kan Mendoza family, Remedios ni Connie Minya, Angela, kahagada ni FNS Velasco, Epifania kan FNS Velasco, Jose ni Neil Fali and family, Jennifer ni Meg Los Baños, Adelina ni Ricky and Karen, Consolacion ni Melchora Barazona Asopardo, Chan Ki and All Souls ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family. Sa kalag ni Victorioso asin sa gabos na kalag kan Malaka family. Sa gabos na kalag kahagada ni Mrs. Josefina Camo and family. Para sa 40 days ni Natividad kang Arcilia family. Sa kalag ni Ricardo kang Robrigado family. Asin man sa kalag ni Joshua kahagada ni Mr. and Mrs. Kuwa and family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Saro sa mga malinaw na tanda nin kabanalan, iyo po ang paghinguwa na magdanay kitang marhay sa ibong kan mga maraot na nakapalibot sa to. Magdanay sa karahayan. Punanta ang selebrasyon, inaako ang satong mga kasalan, nagsasarig sa mahihirakon na Diyos. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na nagpapahiling kan liwanag kan sa imong katotohan sa mga tawong nalalagalag, tanganing makabalik sinda sa dalan. Tawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod, na itong mga salungat sa ngaran na ini, sikwalon. Hasin itong mga angay digdi, sunodon. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Mika. Herak man kan mga nag-iisip nin kasalan, asin nagmumukna sa saindang higdaan nin karatan. Pagkaakang amay, ginigibo ninda, ulitan may kapangyarihan ang saindang mga kamot. Naaara sinda sa mga kabasan, inaagaw ninda, sa mga harong kinukuha ninda. An kagharong dinadaya ninda kan sa iyang harong. An kapwa-tao kan sa iyang pamana. Kaya iyo ini ang sabi nin kagurangnan. Nag-iisip ako sa kapag-arakian na ini nin karatan na dai ikakalikay an sa indong liog. Dai na kamo maglalakaw sa mga kapabaw-abawan. Huli tamaraot na gayo ang panahon na iyan. Sa aldaw na iyan, pag-uulog-ulugon kamo, aawitan kamo nin awit sa gadan, asin mahinanakit kamo.
Napahamak ng gad kita. Liniwat ang kahirasan nin sa tuyang banwaan. Hinarali sa to ang mga kabaasan, asin binaranga sa mga nakabihag sa to. Kaya adainin mataw sa indo nin kahirasan, sa kasararoan nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Hari paglingawi ang mga dukha kagurangnan. Hare paglingawi ang mga dukha kagurangnan. Tadaw tayaon ka sa harayo kagurangnan. Tadaw tadagtatago ka kun kami nasa kahorasaan. Ang mga maraot nagpapasakit sa mga dukha, asin dinadakop sa siod nin sa indang mga padaya. Hare paglingawi ang mga dukha kagurangnan. An maraot minaumaw kan kamautan nin sa iyang puso. An maarao na tao naglalanghad sa Diyos. Sa iyang kapabaw-abawan, dai siya naghahanap sa Diyos. Mayo ang Diyos sa iyang mga pag-isip. Hare paglingawi ang mga dukha kagurangnan. Nahihiling mo ini, haros tanamasdan mo ang kahorasaan, asin kasakitan, tanganing masudya sila kan sa imong kamot. Kaya, sa iyong minapaampon ang dukha, ika ang paalawan kan mga dainanin magurang. Hare paglingawi ang mga dukha kagurangnan. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagluwas sa sinagoga, ang mga Fariseyo nag-isip kung sa anong paagi ninda ikakapagadan si Jesus. Ininaisihan ni Jesus, kaya naghali siya duman. Sinunod siya nin kadakol na mga tawo, sindagabos sa iyang binulong asin pinatanidan na dai ipag-usip. Digdi na utob ang sinabi ni Propeta Isaías, hilngaan sa kong surugoon, sa kong pinili, sa kong namumuktan, sa kong padangat. Itatao ko sa iya ang sa kong espiritu, tanganing ang katanosan, irukyaw sa mga banwaan, dai makikiiwal, dai makurahaw, dai maribok sa mga tinampo, dai mabari kan kawayan na pasa, dai maparong kan mitsa na nag-aaso, sagkod na manggana ang katanosan. Siya ang paglaom kan mga banwaan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Igwang mga ugali ang ibang tawo na daita gusto. Every time na nai-experience ta ang maraot nindang ugali, we readily say, habuk ko kan ugaling yan. Aram ta na iyan sa satuyang inventory of behaviors. I don't like that behavior. Halimbawa, dagit kita sa chismoso o chismosa, pero minsan kita manan inot na para istorya kan sala kan ibang tawo. Dagit kita sa mga mainito nan payo, habuko daw kaiyan, pirmi na lang dagit. Pero ako man, pag nakulugan, dagit man, nagsasabog man. Dagit kita sa mga judgmental, pero pag kita man na-judge, nagbabalos, siya nga ni, arog man kaiyan. Dagit kita sa mga bastos, ang ugali,
Pero pag kita man da ipiggagalang, da ipigrespeto, nawawaran man nin respeto sa kapwa. Paluway-luway, we become the very person we never wanted to become. Sabi ko kaidto, habo kong maging arog kaiyan. Ngunyan pag hiniling ko an sa diri ko, I have become exactly that person I don't like. Kung minsan, sa pakilaban tapo sa mga daita gustong ugali, luway-luway naman kitang nagiging arog ninda. We become what we hate. So habuk ko, iyo naman ako. Magayunan paarog kan kagurangnan. Sa Ebanghelyong binasa tangon yan, nahihiling ta kung gura no siya karahay. Sabi digdi sa kapinunan kan Ebanghelyo, ang mga Fariseyo pinag-iisipan na si Jesus nin maraot. Gusto siyang ipagadan. They were plotting against Jesus. Kaya ang kagurangnan, may karapatan po siyang madagit, magbalos. Pwede ko na niya yung gibuhon. Pero bako pong arog kaiyan si Jesus. Imbes, padagos na nagbulong, padagos na nagpahiling nin pagkahirak sa mga may hilang. Kaya ipinatutuo niya, pinatutuuhan niya ang mga tataramon kan propetang si Isaías. Sabi digdi, pagdatong kan Mesiyas, dai makikiiwal, dai makurahaw, dai maribok sa mga tinampo, dai mabari nin kawayan, dai maparong kan mitsa. Iyo daa ini an Mesiyas, a gentle Messiah, merciful Messiah. Sa ibong kan mga karatan na nakapalibot sa iya, Jesus remained a good person. Masakit po ini. Pero ini ang saro sa mga tanda nin kabanalan. One of the greatest signs of holiness. Bako na maging marhay ang mga tao sa palibot ta. Kundi, naan kasalan kan ibang tao, da imagine kasalan ta. Naan dagit na nakapalibot sa to, da ita maabsorb na kitaman, ninakaw na ang ating kabaitan. Naan hatred kan mga tao na nakapalibot sa to, da iman halion an sa tuyang kapasidad na mamuot. An kagurangnan, da ipo nagtugot, da ang mga tawong habo sa iya, baguhon siya, gibuhon siyang maraot man na tawo. Dear friends, this is the invitation for us. Do not become what you hate. Magayon na pag-examine kan sa tuyang mga konsensya sa pagtapos kaining simana. Am I allowing the worst behavior of others to shape the kind of person I become? Tinutugutan ko daw ang maraot na ugali kan ibang tao, na baguhon man ang sakuyang ugali. Is my behavior, my attitude, dependent on other people? Na nasabi ako, kung maraot ka, maraot man ako. Da iba pwede na maraot ka, ikayan. Ako, marhay. Maraot ka, madanay akong marhay. Because if we are not careful, we can spend our lives condemning other people's faults, only to discover that we have acquired them ourselves. Yung ayaw mo, naging ganun ka na rin. And so instead, we pray in this Mass for the grace to remain Christ-like. Makaarog lugod po kita sa kagurangnan, dawa masakit ang pinapagibo niya, na dai nambabalos, na dai nag-aarog sa mga tawong hinahabuan ta o sa ugaling daita gusto. May we never lose the goodness and gentleness and mercy that Christ
planted in our hearts. Arog ta kani pinuknan an simana. Kan Domingo, sabi ta, an kagurangnan para tanom, para uma, nagtatanom nin kabuutan. Tapuson ta an simana sa siring na imahe. Nagtanom an kagurangnan nin karahayan, kabuutan, pagka mahihirakon sa puso ko. Magdanay po lugod ini, asin magbunga. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang. Akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, pakihilinga ining mga dulot kan namimibi mong simbahan. Asin sa pagpakinabang na ini, itugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, huli kan namumutan mong aking si Yesu Kristo, an sa imong tataramon na iginibo mo kan gabos, sinugo mong para ligtas asin para tubos para sa mo, na nilaman sa bagsik kan Espiritu Santo asin namundag sa Birhen. Sa pag-utob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa mo nin banal na banwaan, nagdupasya kan pinapasakitan, tanganing daugon an kagadanan, asin ipahayag an pagkabuhay liwat. Kaya, kaiba kan angheles sa singgabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi, kagurangnan ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan,
Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangan, ipinapangalan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag sa buhay Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, ang sa mong Obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Birhen sa Sabado, kaiba kan Apostoles, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, si San Charbel Macluf, asinan gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ni sining sa langit, ansa mong kakanon sa raaldaw, itaw mo sa muya mo yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan,
mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa kabuotan, magpatinarauhan kita nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
pamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, namantang ining mga atang inako, hulikan pakisumaro sa misteryo, magtalubo ang bunga kan sa mong kaligtasan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Awitan ta ang Birhen kan Sabado. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, in los tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis postrum exilium ostende. O clemens, o via, Docis Deo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix. Ut beneficiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filii tui habitaculum efficimere retur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Birhen Maria, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.